हाँ, अभी आया। हाँ, अभी आया है। Okay. Hare Krishna. Today we are beginning to learn a very, very important and nice text, Chaitanya Charitamrita. So we'll be learning the important verses from this great text. We are commencing from Adi Leela and important verses. The first one is 1.1. Okay, so we will take that first. All of you repeat after me. 1.1 Adi Leela. Vande Vande Gurun Guru Isha Bhaktan Isha Bhaktan Isham Isham Isha Avatarakan Isha Avatarakan Tat Tat Prakashan Prakashan Cha Tat Cha Tat Shaktihi Shaktihi Krishna Chaitanya Krishna Chaitanya Samyakam Samyakam. Don't understand why many are keeping silence. The words are already there on the screen. Okay. And individual words, normal course में जो इसे सीखते हैं वैसे ही करते आ रहे हैं. All of you, please, as far as possible, unmute and say. Translation. I offer my respectful obeisances unto the spiritual masters, the devotees of the Lord, the Lord's incarnations, His plenary portions, His energies, and the primeval Lord itself, Himself, Sri Krishna Chaitanya. Let us learn in the prose mode the shloka. Vande Gurun Isha Bhaktan. Vande Gurun Isha Bhaktan Isham Ishavatarakan. Isham Ishavatarakan Tat Prakashamscha Tat Chaktihi Tat Prakasham Tat Chaktihi. If you find Tat Chaktihi, which is one word, slightly difficult, you can say Tat Shaktihi. Like that you can break also. Tat Prakashamscha Tat Shaktihi. Tat Prakasham Shaktihi. Krishna Chaitanya Samyakam. Krishna Chaitanya Samyakam. 2-2 line. Vande Gurun Isha Bhaktan Isham Ishavatarakan. Vande Gurun Isha Bhaktan Isham Ishavatarakan. Tat Prakashamscha Tat Shaktihi Krishna Chaitanya Samyakam. Tat Prakasham Krishna Chaitanya Samyakam. Chaitanya Samyakam. Pura shlok. Vande Gurun Isha Bhaktan Isham Ishavatarakan Tat Prakashamscha Tat Shaktihi Krishna Chaitanya Samyakam. Vande Gurun Isha Bhaktan Ishavatarakan Krishna Chaitanya Samyakam. Let us learn in the tune. This is normal tune of Bhagavad Gita. Vande Gurun Isha Bhaktan. भक्तान्। वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। ईशम् ईशावतारकान्। ईशम् ईशावतारकान्। ईशम् ईशावतारकान्। तत्प्रकाशांश्च तत् शक्तिः। तत्प्रकाशांश्च तत् शक्तिः। कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। कृष्ण चैतन्य संज्ञकम्। वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। ईशम् ईशावतारकान्। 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 तत्प्रकाशांश्च तत् शक्तिः। कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। तत्प्रकाशांश्च तत् शक्तिः। कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। कृष्ण चैतन्य संज्ञानकम्। पूरा श्लोक। वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। ईशम् ईशावतारकान्। तत्प्रकाशांश्च तत् शक्तिः। कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। चैतन्य संज्ञकम्। One more time. वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। ईशम् ईशावतारकान्। तत्प्रकाशांश्च तत् शक्तिः। कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। वन्दे गुरून् ईश भक्तान्। चैतन्य संज्ञकम्। Shloka number 2. All of you repeat after me. Vande Vande Shri Krishna Chaitanya Shri Krishna Chaitanya Nityanandau नित्यानन्दौ Saha Uditau सह उदितौ Gauda Udaye गौडउदये Pushpavantau पुष्पवन्तौ Chitrau Chitrau Shandau शन्दौ Tamaha तमः Nudau. नुदौ। Translation: I offer my respectful obeisances unto Sri Krishna Chaitanya and Lord Nityananda, who are like the sun and the moon. They have arisen simultaneously on the horizon of Gauda to dissipate the darkness of ignorance and thus wonderfully bestow benediction upon all. Let us learn the shloka in the prose mode. Vande Shri Krishna Chaitanya. Vande Shri Krishna Chaitanya. Nityanandau Sahoditau. Nityanandau Sahoditau. Gaudodaye Pushpavantau. Gaudodaye Pushpavantau. Chitrau Shandau Tamonudau. Chitrau Shandau Tamonudau. Dodo line. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityanandau Sahoditau. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityanandau Sahoditau. Gaudodaye Pushpavantau Chitrau Shandau Tamonudau. Gaudodaye Pushpavantau Tamonudau. Pura shlok. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityanandau Sahoditau Gaudodaye Pushpavantau Chitrau Shandau Tamonudau. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityanandau Sahoditau Gaudodaye Pushpavantau Tamonudau. Let us learn in the tune, same as the first one. Vande Shri Krishna Chaitanya. Vande Shri Krishna Chaitanya. Vande Shri Krishna Chaitanya. Vande Shri Krishna Chaitanya. Nityanandau Sahoditau. Nityanandau Sahoditau. Nityanandau Sahoditau. Nityanandau Sahoditau. Gaudodaye Pushpavantau. Gaudodaye Pushpavantau. Gaudodaye Pushpavantau. Gaudodaye Pushpavantau. Chitrau Shandau Tamonudau. Chitrau Shandau Tamonudau. Chitrau Shandau Tamonudau. Chitrau Shandau Tamonudau. Dodo line. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityanandau Sahoditau. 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 Gaudodaye Pushpavantau Chitrau Shandau Tamonudau. Gaudodaye Pushpavantau Shandau Tamonudau. Gaudodaye Pushpavantau Chitrau Shandau Tamonudau. Gaudodaye Pushpavantau Shandau Tamonudau. Pura shlok. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityanandau Sahoditau Gaudodaye Pushpavantau. चित्रौ छन्दौ तमोनुदौ। वन्दे श्रीकृष्ण चैतन्य आनन्दो One more time. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityanandau Sahoditau Gaudodaye Pushpavantau Chitrau Shandau Tamonudau. Vande Shri Krishna Chaitanya आनन्दौ सहोदितौ Next verse 1.3. Yat Advaitam Brahma Upanishadi Tat Api Asya Tanubha Yaha Atma Antaryami Purushaha Iti Taha Asya Amsha Vibhavaha Sat Aishwaryaha Puranaha Yaha Iha Bhagavan Taha Swayam Ayam Na Chaitanyat Krishnat Jagati Paratatvam Param Iha. Let us see the translation. What the Upanishads describe as the impersonal Brahman is but the effulgence of his body, and the Lord, known as the Super Soul, is but his localized plenary portion. Lord Chaitanya is the Supreme Personality of Godhead, Krishna himself, full with six opulences. He is the absolute truth, and no other truth is greater than or equal to him. Let us learn the shloka. ये त्रिष्टुप छंदस में होगा, भगवत गीता का दूसरा ट्यून। ओके, 11th chapter जो हम पढ़ के आ रहे हैं उस ट्यून में। तो अभी first we in the prose mode, all of you hear properly and repeat. Yad Advaitam Brahmopanishadi Tad Apyasya Tanubha Ya Atma Atmantaryami Purusha Iti Somyamsha Vibhavaha Yad Aishwaryai Purno Ya Iha Bhagavan Swayam Ayam भगवान् स्वयं गुणं न चैतन्यात् चैतन्यात् कृष्णाज्जगति कृष्णात् जगति एक ही वर्ड जैसा बोलने वाला है तो कृष्णात् जगति, ब्रेक करने वाला है तो कृष्णात् जगति ऐसा होगा। परतत्वं परम इह परतत्त्वं परमिह लाइन बाय लाइन। यद् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्य अस्य तनुभा। यद् ब्रह्मणोपनिषदि तदप्यस्य तनुभा। य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्म्यांश विभवः। सद् ऐश्वर्यै पूर्णो य इह भगवान् स स्वयम् अयम्। षड् न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। न चैतन्यात् जगति परतत्त्वं परमिह। दो दो लाइन बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनकर धीरे से अच्छी तरह से प्रोनाउंस करना वापस। यद अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्यस्य तनुभा। य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्म्यांश विभवः। यद्वैतं ब्रह्मोपनिषद तनुभा विभव। पूरा श्लोक ध्यान से सुनकर अच्छी तरह से दोहराना। यद् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्य अस्य तनुभा य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्म्यांश विभवः। सद् ऐश्वर्यै पूर्णो य इह भगवान् स स्वयम् अयं। न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। यद् अद्वैतं ब्रह्मणोपनिषदि तस्य तनुभा य आत्मान्तर्यामि इति सोऽस्यांश पूर्णो इह भगवान् हरे कृष्णा। थोड़ा टफ श्लोका है। I have fitted in Trishtup Chandas. Listen properly and repeat. थोड़ा धीमी गति से बोलेंगे तो भी चलेगा। यद अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्यस्य तनुभा। यद् ब्रह्मणोपनिषदि तदप्यस्य तनुभा। यद् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्यस्य तनुभा। यद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तनुभा। य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्म्यांश विभवः। अन्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्यां य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्यांश विभवः। आत्मान्तर्यामि पुरुष सोऽस्यां विभवः। ऐश्वर्यै पूर्णो यैह भगवान् स स्वयम् अयम्। ऐश्वर्यै सद् ऐश्वर्यै पूर्णो यैह भगवान् स स्वयम् अयम्। न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। दो दो लाइन ध्यान से सुनकर अच्छी तरह से दोहराना। यत् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्यस्य तनुभा य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्यांश विभवः। यत् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तत् अप्यस्य तनुभा य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्यंश विभवः। सद् ऐश्वर्यै पूर्णो यैह भगवान् स स्वयम् अयम्। न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। सद् ऐश्वर्यै पूर्णो यैह भगवान् स स्वयम् अयम्। न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। पूरा श्लोक अच्छी तरह से सुनकर दोहराना। यद् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तत् अप्यस्य तनुभा य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्यांश विभवः। सद् ऐश्वर्यै पूर्णो यैह भगवान् स स्वयम् अयम्। न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। Hare Krishna, one more time, धीरे से अच्छी तरह से सुनकर दोहराना। यद् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्यस्य तनुभा य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्यां स विभवः सत् ऐश्वर्यै पूर्णो यैह भगवान् स स्वयम् अयम् न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। आज सीखा हुआ श्लोक एक बार मेरे से पारायण होगा, ध्यान से सुनना, not to repeat. Adi Leela 1.1। Vande Vande गुरून् ईश भक्तान् ईशम ईशावतारकान् तत्प्रकाशांश्च तत्शक्तिः कृष्ण चैतन्य सम्यकम्। आदि लीला 1.2। वंदे श्री कृष्ण चैतन्य नित्यानंदौ सहोदितौ गौडोदये पुष्पवन्तौ चित्रौ छन्दौ तमोनुदौ। आदि लीला 1.3। यद् अद्वैतं ब्रह्मोपनिषदि तद् अप्यस्य तनुभा य आत्मान्तर्यामि पुरुष इति सोऽस्यांश विभवः। सद् ऐश्वर्यै पूर्णो यैह भगवान् स स्वयम् अयम् न चैतन्यात् कृष्णात् जगति परतत्त्वं परम् इह। All of you repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Rama Rama.